on eus c'hoant klask farda ur pre evit mignonnet. Ya. Varroaz ereom un eus vez tiperin. Ya. Hag dibabe dans eus ober, pred gwella ar bed da la rede ar pizza. Emañ movont da vrenape a dra d'ober pizza e plastez. Setu ret ediom kemer. Podou goulot. Emañ novont da gemer seier ive. Ouais. Bon, gant an brazel o trawar, Perrine. Ya. Ar boutaliel evit an eoul. Unan, diou. Diou. Te peus petra, Justine? Ni zo vont da day by day, a zo ur stal e plastez. Nevez a walar eus Brest. Prendon eus ober, dao pizza, gant, tomatez, kebel tout sec, fromage, mozzarella hag emmental, eoul hag geotenou frondus. Bleu d'évidentoise. Oregano. Stag evelez an eoul, Justine. Pem dregan distaol magasez da bodou dite. Prenet don eus ar produioù diazez er stal zero lastez. Stalioù a seurtze hag a ver mui ar mui ar c'herioù. Men non eus ket dechu pel a lese. Ezon non eus keuz, gwell a légumaj. Emañ maman er stal fourmaj. Halleluja. Amen. Chom a radion me nebet traoù da brena. Setunier biocop, ur stal tom ouz an endro. Eno e kaver ur bern produioù a drak. Tomatez, poivrons, kebel tout sec. Me var a zeblan e chom en d'ober c'hoaz. Plastik. Var petra o piche c'hoant ober strivo ek un ver plastik. Mek voudra man e vefe kemen a plastik var trao ser, vel an toazenou a riz petra mose. Gret evez evit ar semoulen couscous la skouer bar ar bouez karton, sperag nevez ket gret vid an toazenou hag a riz. Gere. Ha daoustag eo simplor chom ebimplij plastik ma ze gant produerien ar bro peget. Damson via pegur drema teon erstal evit digaz ar brodioù, ez eus studeo kemer endro ar gwer evit adimplij aneo. Seul verror en end, seul essor d'enar plastique, quoi. Nia damson. Ok. Virgile, j'ai ken un tamm kik da rosta mar plij? Vid rebit a grejte. Bon bah, ma dévo. Deom da c'houlenn e ali digant ur produer eus ar vro e marc'hat san lois. Emañ ni ar marc'hat gant ar potze hag a zo a dra. Va breur eo Virgile Benven, a gwerza a ra kik mor war ar marc'hat. A c'hoant an eus prena kik, me peptra zo dindan plastik. Perag ez eus plastik tro dor da rig mor. Ar pez a blij d'an dud, eo ez eus tu kaout ar rik iror a rog dibi aneo. Vraiment da skouer eo pem zekte. Pa vez produet mor en doare bio, bevech, ben ar fin ez eus neubetor a petrol ez o ben implijet. Ur me gwerza a ran va unan e Brest, produet de plaveneg, neus ket kalz a transport-chou. Produet de bed en ed evit ar mor var an tifer. Vez ket implijet de produioù loustourni chimik. Chomar a plastik gure, men den doare olek, ez eus bet implijet neubetor a petrol memestra. Mais bon, on ket nabek evit non pas ober strivou. Triugen dregan eus a lastez plastik e brochal a zo pakadurioù bouet. A pevar dregan var nugen eus ar plastik ze epken a vez a daouzet. Succès! Meaz eus di a boulangerez hag an eus kavet gwell evit ober pizza e plastik. Yeah! Skuizh divi on! Me ive, Non eus ket prenet kalstra. Quasiment nentra. quasiment nentra. Da da da! Memestra ar pez a ranker lavaret eo aze on eus tremenet tout d'an abar devez o furchal, o klask, trao e blastez. Aze on eus peptra, setu evo izom un dervez al evit farda ar pizza. Neke gwall mahamad memestra. Farda pizza? Ta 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 ta! Imose.
a jom hag a volake der boubelen perin. Rompost. Neus nentra e poubelen ar vez gant ar pizzamañ. Allez. Daou zevez tremenet, evit daou pizza. On n'entend pas perdre Ignan. Also, ar Rompost. Paper wezonker et dek vicheklas sur internet de la variété de plantes. Et je suis en nosvez gant ar mignonnette, Justine. Allez. Neus vez vad. Penans chom krou ilastez gegin. Prena ar boued gant podou pe seier, stal bio, stal produioù a drak, pe ar marchat. Gegin e c'hell gwalc'hi a listri gant un tawashi, ur spoen zero lastez, goloi ar boued gant biz wraps, lié nou poar, a fard a café e plastez.